我真怕这工程真的解决不了，我都不能忙了。东南嘛，个破掉，我们弄木板了，从那打理手，熊那弄了哦。妈妈妈妈！我这工程真的，个年货真的破了。 ก็จะเจ๊บ้องเจ๊หันด้าแล้วพอก็จะพอกันแล้วตอนดูเราก็พังไว้ใหญ่เรื่องนั่งปอเจ๊แล้วนั่งก็ปอนะจะก็จั่วแล้วเพราะอย่างผมว่าปลาหัวในฝนนะผมเดินทางจีนอ่ะถอยลงห้องนั้นอ่ะเลยยั่วยั่วแล้วที่ทันเนี่ยก็เพราะกูจะตีตัวเราก็ตามต้องเจ๊ตาเสียอ๋อเดี๋ยวเราปอจั่ว ไอ้โยมันจะเล่าก็สปอร์ตกูมุ่งชี้กูชี้เลยเลยให้ที่กูปลาใจนะกูก็เล่ากูเนี่ยไปอีลิโต้กี่ย้อนเลยกูมองนั้นเสร็จสิกูมองกันทงลงก็ที่เงียบเนาะจิกูตัวเราโอเคเลยให้เจก็โป๊ะเดียวกูเขาจอดตามกูปลาเจงอยู่จุดเลยบุ้มบุ้มร้อนเจ เขานั้นตอนเลี้ยวก็ปอเจ็บไปตรงนั้นแล้วนะโอ้ยปวดจ้าจุดจ้าเลยก็ปอเจ็บได้หล่อใช่ไหมกูเตะตีโยลูกตามุ่งสุดตากันนายชิมโม่เลยโอ้เจ้าว่าจะเพ่เออโอ้สองปองปอจันเผาแล้วจะใครก็เดียวเขาจ่อยอยู่เนี้ยมึงกันทงนะว่าจะก็มึงจวนรู้เลยอยู่ที่ก็สาวก็มึงกันทงเดียวก็สาวก็อยู่ต่อนะก็ชุ่มเอ้ใส่อุนนอุนนอเอ็กกันเล่นกันอุนนอเจก็ที่ว่า ก็จวดเขาก็จวดเดาเขาก็จะก็หอมหอมท่าแต่นะนี่ใกล้ก็มาจ้างมึงดอกกูนี่ก็ไม่ต้องดอกกูวันหน่อยเฮ้ยโยตอนย้อนเลยจะก็ใช้สตอกลีโอ้ลำมาปลาหมูห้องน้ำเสียหอเขาจังเต็มมากูตุปลาต้องลงจึงกวนเทซ้อกูก็จึงจ้างมูชีเขาไปห้องน้ำแม่แต่ชิมากูก็ย้อนเสียไอ้ก็ได้เดียวจุ่มได้ย้อนนะไอ้หมูจะจุ่มกวนแต่เนี่ยวายชีแกมึงกูมึง ตั้งแต่เที่ยงคืนเราเที่ยงผมแม่เอเจเล่จั่วเลยนะปลาดุก นี่จะเขยก็เดือดจั่วนะจั่วแล้วมาเนี่ยเจฉันนี่เนี่ยเจจั่วแล้วปลาเนี่ยนะจะไม่เกิดเตี้ยอยู่จั่วบริเวณเดียวปลาดุกก็ให้บริก็เออจั่วเถอะนะเนี่ยเจจั่วเจ้าขอเตี้ยเพราะกูจะเอาจีสีเดี๋ยวต้องปุ๋ยหอเอ็มบุตรเดี๋ยวเราจะหอเดี๋ยวเสร็จเนี่ยเจจั่วเจ้าขอเลือดเสร็จแล้วมาโอ้กูพ่อแม่ เนี่ยต่อเจน่ากูจะตุ๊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 ต
办？哦，伊有只蛇呀，搁害呢。你只蛇你去哪里查咯？看到你举报了，不败哦。咦，你我要看毛那大老母啊！对了，多少百度这个蛇，百度都需要一个嘛，百度一大蛇呢。哇，都那有伊那恐怖蛇宝剑，噶这两面矮，拿个撸枪撸呀，二一头。也恐怖说宝宝路宝在多哦，对了，你要也不知道个穿到到不要闹要发呆呢，混到好啊，木匠。啊，你老婆来哦，我爸爹你跑没了呢？不多在这里，这俄罗斯皮车有谁了？我们包海店有哪只鸡姐有做补？俄罗斯皮车只多姐有谁的哈？啊，你谁女了嘛？你谁女印度哦？他对古多轮车在老古里有几谁哦？但是嘛，个多多转车在有个有谁的哦？哦，你老婆来了，提车到你了。老李奶奶知道是伊带谁，你有用力打理，我妈才是咖喱哦。我包海店俄罗斯皮车谁了呢？
đoàn đoàn này là bỏ to, ôi cha ta là nông trại có lô xe ta lấy xưa, cũng lô loại chỉ xe giả theo mòn thì có lô thiết cho xe xưa cho nà. Cứ thế bỏ thì có lô xe này cho có chỉ thả lần đâu đi mà, ai hiểu cho trở cái xưa. Ôi yo này là bỏ to, tôi cũng chỉ thả lần đâu nà, cụ tôi còn chỉ kia tôi rất chơi, chỉ kia cụ chơi mà cũng phòng xưa mà, cũng nhà luôn cái thả lần đâu thấy cho trụ trụ ấy chỉ bỏ chỉ hiểu. Chẳng hạn tôi lên đời chỉ tôi xin chỉ đôi lo, chỉ thả để mua mà lấy xin chỉ chơi thế nó xóa hai lần mà. Đúng đúng, ôi cha này ô xóa hai lần rồi. Chị khai tuần đó mà, khai lần nữa ấy, khai tuần truyền đại lần nữa, khai lý tao giá kia, nửa lúc có mỏ nhá là mà. Hồi cú lý cửa mùi chí kia tuổi hai xưa. Đồ ơi, chẳng nỉ hai linh đó, có tuần này lần mà muốn tốt mà, đi điên chẳng có được khẩu sông mơ xưa rồi hả? Ây ơ, nửa lúc bỏ to là tên nỉa bao chẳng nà, nửa xa chế có khẩu hơ mô. Nè, chị xa lý tao xin mà nhớ mà chẳng khẩu lưu thế nà hả? Ây ơ, nửa lúc bỏ to có chế sơ hay ơ. Có tuần này lần mà ư bơ kê mà hai dàn đồ hò, nó có tại điểm anh đang ít mô của tôi chỉ tông cho rõ liền hả? Hãy yo, chị sao hay cú lơ, chị yo cú lơ yo cơ liền. Hãy yo, hả chị cơ sao mà. Sơn bà, có mối chứ à? Ô, cái gì tên à, chả có tổ khu của chị bao co. Dây, ô chả nó ô dung đồn chị. Để chị bao cú lì à, tất xì. Ô dung đồn chị chả cho cô kia thư. Ô, cú chị bao chả năng chua lì con à. Sơn phá ơ, nhó kê tán nó nà có chế cú chua tà lì sư. Chị mới lo lù dung yếu hai đó cú lì. Ê, cô dung đồn chị hổ kê mua chị nà. Chua là mà, con à, cũng mô dung chế lo anh chị cho chị thành tay lì. Có thích chúa rồi. Cú ná, yếu mô hô lửa đằng trông ná. Cú hô lửa bụt tí tá là xin tơ rồi. Mô có bên hút mà lò. Ê, có hình đấy, có mô hô lửa á chí nọ. Hô mô á chí bụt tí tá là xin tơ nọ. Hông gà tơ luôn ná. Tôi chỉnh tí khôn dạo lý coi, có ngà mô á chí nọ. Ô, mô chai lù lắm á. Cú mô chai lù, xóa xí bụng thế lù mì cà á. Thế lù bó thơ lù mắt đổ. Lù ná chê, ngà mô chai lù tí nhì à sơ hò. Ú, xâm phà nhà cây của cung đó có mô thế. Chúa, có chúa, có chúa chai lù. Chỉ có mùi chè ưu hò chú tàu nhìa là cú hò mùi sư thế tàu nhìa. Cả chú nhỏ tìu. Đó à. Đó. Ồ, chân phán. Chỉ cả chú mùi thế là cú tù nó hay là hay nè. You say, I love you, you know you are. Hay mùi lì nó chẳng chỉ cả chú mùi thế. Ồ, cả lìa yên tế. Mà anh dùa mẹ nà. Lúc nó à, cú cháu mùi thông theo. Để chấp là tình gọc cá nó khứ nó ý chí mà đi lo à. Cũng nhớ mà. Có chí nó mỏ cho mình có tụt chay cả liều. Sao mù là tôi chỉ có chỗ không? Ô, Sơn Phà. Có tôi một chay lù ra chả có. Chả có lộ xôn hả có. Ô, bỏ lo ơ. Cô chay lù xóa căng thơ rồi nè. Nóng chay mà lấy bao rồi nè. Chuột thôi rồi. Chỉ có chả có lộ. Yeah, Sơn Phà ơ. Có tụi nè có nè. Hãy vơ mù vơ nâu mù nồi sủa chà bó nè. Thế mắt đầu chà bó lê ơ. Uài. Nó chồng tới tích thô kể tía. Bà lì nhà ế à. Cô ấy lỡ chà bó. Lỡ trôi chùa sơ. Chân phá ơ. Có tù nó gây mà. Đã chấp lỡ lê ơ. Ít dữ thổ ưu lo ok nè. Có tù con tích chỉ cần đỡ nè. Chùa bó khó tía cho ưu mù thả lông cơ thế. Ờ. Mù chuồn chua cho ưu trâu nò thế nè. Bé chó nò nè. Hai lì hai bé tư chì mù chai lù nè. Cởi tạp là nhà tìp là tổ tần thọ bé tư chì mù chai nè. Bé chó nò căng mù nò bé tư chì mù nè. Dạ. Hồ lơ có chì chồng chua hò. Chò hãy tìa cởi tạp là nhà tìp là tui chà. Có nà tư chì chất chua. Cô sơ khí tư xe nè. Bé chì chồng chua chà chồng chua hò. Dạ dạ mẹ nhỏ mẹ à. Hồ lơ có nhìn khá ơ. Có thù mẹ nhỏ mẹ ưu khí tư xe ta. Có thích chân chúa nè, có chân chúa mà cũng nguyên chúa hả? Sơn Phà ơ, tại tiên mà anh chúa mẹ là lũ chúa kia sẽ xe là ít chỉ cũng mà lên môn chúa mà có quân chúa có lũ đặt chế sư. Hả lo có chỗ hả, chỗ hả tiên à. Chỗ hả tiên à, có chúa kia sẽ xe là chế chỉ mà môn chúa vào hố à. Nhưng mà có chế chú chân chúa kia liền, đổi chỗ hả, hả lo có chế. Chỗ hả tiên à, chỗ hả tiên à, chỉ cũng mà chúa mà. Hả lo, có chế chỗ hả chỗ hả tiên liền, hả lo có nè. Cô tự do có sự sử dụng chế tố bụi thư xe mù lì lìa. Ồ, nếu tụi này có là chế phục chỗ lì. Cô tự do rồi, tụi dài tàn. Cô bóng môn phố mà đắt thủ ưng chế rồi nà. Ồ, chỗ bó hồ cơ. Ê, mình chỗ lọc với nhau thật chế nà. Nhau thật mà. Chế cũng khả mình đến lọc. Mùa xí xa cái chế nhận chỗ ích ra xuống chỗ. Cô tự coi là chế phục chỗ lì lìa.
phải tao nói chơi cũng số cả câu chút khí ấy. Hay là cũng chút khí chứ nhá, họ nói xem mày nhá, tao chơi nhá. Có một chút khí ra. Bây giờ chuột thò mua. Ê, mình chỗ lo, có bún nhu lo. Bún nhu lo mà. Ba, chân phà, con được con á, ô lê chà yu á. Nà khá dạy ưng đọc thầm mà lê cơ, chỉ dạy tới con thẳng lông cơ lỡ. Ô, dùng thẳng con á, cũng sai lô bút thì ta là xin tốt lo hò. Đô à, chân phà, con á, lúc nè lưu nở con á, lưu trượt thiên. Ở chân nhớ xa lên xe, nhớ xa một bè luôn đó. Đô, lê thầm sao nó lo cơ chả hết nà. Ủa, chả hết lưu trượt chân á. Cho nó chế quý mua thế hò, có bó thì cũng căng nè. Cũng sai lô tôi xóa thiên bắt thơ lỡ lớn bao lỡ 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 Ủa, giờ đi chế có cũng chả tao nhìn đoạn lý. Đâu thì lô, lúc nào là chế như cũng gạo sao. Ủa, sao sao? Ủa, to, trời nó có nhẹ lắm. Ba, chân phạm, ôi giờ có nửa con này, rất khẩu lắm lì. Có bó thì cũng chẳng có sữa nà, có từ mất khai chưa. Để đã thất bại sân à. Ôi giờ cũng thỏa sẽ có nà xe, có ở chứ cả thế à. Ôi dùng chả chế có chuyện nào cũng chết chưa ra. Ô, mình nhớ lo, sao chỉ mà. Sao chỉ cũng mà lý. Ủa nhẹ cơ. Ô, nhìn thằng quá. Nó là cục sao thế mà. Hừ, chạy lùng tôi nhìn thằng cũng mất. Bạn nhìn con. Wow, dân phảo con á. Chạy lùng nà, tôi nhìn tao tầm mới nà. Em có chỗ mất đấy, phá là cục sơ. Chỉ cái ông bảo chắc hãy đôi tầm mới nà nà lò. Cái đôi chả nà, tôi cục sơ trong sắp lời. Thế mất đấy con là co hò. Ô, cục sơ sơ, tôi nà. Ấy tí yếu cũng một xài lũ tôi xuống. Ấy xóa xài tiền xuống xí bao, xuống xí cảm nhẹ của. Có chất hạn hảo dân phạm. Thế mà xanh thương trời nó xuyên chuẩn con á. Giờ đạo của nó tao mới nói đâu. Thế chú bắt xanh xin nhẹ nè. Có chất xin nó nè. Hứ, mày nhớ lọ. Có yếu chú yếu nè. Chú yếu cá chú yếu khăn nông nọ nè hả. Ú, dân phạm cơ mà xếp phải chấp lời lừa. Thế có chất đại tiền. Tổ họ đa tao cũng tính có xưa rồi. Sao hài á, có bị yếu à. Có chú yếu thế có hài cũng tôi sẽ cho thôi mà. Ô, cơ mà, thằng tôi lầm hay khẩu xin cho con ta đi tới đây tiệt. Thái luôn ta là, tôi tiếp bảo, dùm mẹ theo của lo người mua xí, người mua xí. Mà mua cái này, dùm con nóng nè. Ô, của chị mua, tôi dùng khó lụt tờ, chị đó một chút. Cái chị mua cháy xí cho, chị xí thả mà. Ờ, mua cơ mà, thằng tôi mất khỏi nó tới rồi hay ta đi tiệt. Mua. Họ lo, có tư tế có ở trong một sự cật đế chấp lắm này. Nhưng cơ hữu đâu nhớ chuyện liên khó lắm rồi. Mày nhớ mê ơ, của xa đế cũng nhớ đế. Đế đế là, cũng tôi chứng minh kính nhé lấy chỉ tôi trái ơ, em thích tiêu nhớ nó xưa ơ. Nhưng đó lo, cả lẽ mà họ lo. Có bốn nhà cái có chờ lùi tia, mà có tư lo tao có ở trốn cho nó nè. Ừ, trốn cho tao tia, ta xì. Ừ, ta xì nó là ứng nhỏ chế tế dự tư chỉ nhớ tì. Hắn cho thế ứng tư chứ mơ thông chứ mơ tiểu ra chúa tao nè. Họ lo, thế thường muốn cho lại lo nó. Nó có thể điền đoán đinh chân hơn, con chú cháu chúa chú cháu chúa kia lên nà. Wow, ế tên nói như một kia muốn chúa. Nó thế lúc có thể điền đoán đinh chân nà. Chẳng hoa chỉ bỏ lên mà, bỏ tông tông nó theo lúc cháy nó nè. Họ lo, cháu cố ông bó xuê. Có để mà vì tôi kì có tôi được chúa lo. Để nó có họ lo nó có hai chẳng tuổi lê khô hiếp sư nà. Ô, mày nhớ mê ơ, thầu của chí cho của cháy nà. Cũng như tôi tông mua để mua vị ấy tu kỳ thì không có sửa lo. Có lo có tự quậy, tu kỳ có chỉ xem phán có sửa nè. Chả để nó có sửa để mà thế nào. Wow, chuẩn đi chăng à? Lúc tết chỉ tông mua để mua vị nó nè chứ. Lúc tết ua có chỉ cũng chuẩn tiếc, bây cũng chính thức có nhau cũng kiếm một trái ó. Wow, có lo có chuẩn đầu bông mơ cục lá le. Cái phải chưa? Mơ cục lá rồi. Bông mơ le, có lo. Wow. Nhưng nhỏ có chi mọc lan thần thả lời. Ô, chị tôn cho cũng tôm hai con này có gì. Tôi có một cháu. Ô, phá lo. Có chuyện một cháu tôi chạy gọi chị bạc cơ lớn đấy à. Cũng này có gì tôi chỉ cho là cây lớn thế chẳng sợ. Chị cho mẹ mọc đấy à. Ô, em yên tới mọc ở tôi à. Mọc ở nó phá lo. À, mọc mọc ở nó khỏi nó nè. Chị lắm à, mọc mọc nè. Ô, rung chứ chết tay chứ có. À, bà lo, có kia là nó có rung mà. Ô, rung mà. Chắc có em có rau chứ chắc xí lì, chứ chứ mong mò nè. Ô, em có rau tư nhau tỏ chế nè. Nhưng chẳng là có rau tỏ yếu chá nô. Bà lo, chứ hãy có rau tỏ chế nè, hãy cắt tù nè. Mong mò nè chứ, bà lo. Ôi, có quá chứ nè. Bà lo, ôi lên mặt đá thay nhau nè. Ô, chứ quên nè. Chứ quên nè. Ủa, nó lại có mọc lá nè. Ủa, chị tông nó thật sự có mọc lá.
จับเลยก็ไปก็เลยทำไมก็เนี่ยแล้วก็จิงเอาตัวเจ้าก็มุติหมูหัวล้อหัวล้อหมูแล้วจริงนะหัวล้อหัวล้อจวดทอจวดต้นหัวล้อหมูนะมันอยู่ไม่เนี่ยถ้ามันอยู่ไม่เยอะมันมอบปลาเลยหัวตัวปลาเนี่ยไปเจ้ามันหัวล้อปลาคุณฮะก็ตัวมอปลาก็จะฉุดตัวน่ะจะเลี้ยนะแม่แล้วก็จังเลยเท่าโตโจตัวกูเท่าพอล่อปลาตายมอละมาแต่ชีวิตมอแต่หัวก็มอหูเหนียวจีเจ้ากูจะจับมอให้ยี่จงวะเอ้ยแต่ก็มอปลาชิโนเนี่ยไตกูกูปลาล่อกูเห็นมอมาเนี่ยไปเจอตัวชิมุนหัวจานเนี่ยตัวเนี่ยไตจานเนี่ยตัวเนี่ยไตกูกูน่ะมอละมาตัวเนี่ยไตนั่นด้วยนู่นละกูมันตัวเราอีกกูจะกัดตัวกันตั้งตัวแต่เดียซ่อพอล่อมันอยู่แม่เออกูถึงสวนแล้วก็แต่เดียวเราเล่าเนาะนะก็เจ็บตัวจ้ะไม่ยอมสวนจะจริงสวนหอยดันจะหอมได้ยังหม้อตอกใช่ไหมตอกหม้อตอกก็ไม่เจอก็แต่เดี๋ยวเราจะก่อตัวแล้วนะชอบอ้วกกันหนึ่งตัวไหมเดี๋ยวเราจะล่อชอบอ้วกกันหนึ่งตัวกูเดี๋ยวซื้อข้าวหนุนด้วยกูชอบปืนอาจจะอุจจุนิมมปุ๊บฮัลโหลป้ากูเนี่ยล่ะไม่รู้แม่กูนะกูไปหุ่นกูเลยเต้นหุ่นช้าๆกูนะกูจุกูนั่งหุ่นช้าตาเด้อเนี่ยล่ะอยู่ล่ะเนี่ยไม่ได้ช่วยเต้กูมึงเลยเต้หัวตัวล่ะกูป้าเต้นหุ่นตานะจำพันลุลุลุลุเต้นหุ่นก่อนนะช้าช้ากูสินะตัวกูเลยเต้ก็อยากซื้อฮะจริงละมั้งฮะจริงละเต้กูอยากซื้อละมั้งเนี่ยล่ะจำพันจำลุเต้เลยกูบอกกันจะกูเลยอีกแต่ก็ป้าจะนี่พอล้นเด้อกูแค่หนึ่งใบจะรอนึกจะเจ้าเลยบอกกูตึกท่อนี่ล่ะยัยยัยยัยก็ป้าจะหล่นได้ฮะนะสัมผัสนะที่เราก็จีเราหน้าวันจะก็ชนสายที่ก็อยู่เจ้าเราสัมผัสพาเช่นอ่ะเนี่ยล่ะอย่าล่ะกูแล้วก็ไม่รู้จะเชียก็ใช่ด้านหน้าแต่ที่ให้ตาเจ้าก็ไม่รู้เชียสาสีใช่หรอมาเฮ้ยกูจีสายแล้วพอล้อกูจะละให้ซะก็ใช่ด้านหน้าอย่ากูจะป้าเดียก็ไม่เชียจะสัมผัสมาก็มากที่สุดนะกูจะตัววันจีมวยท่าข้ามตัวนี่ล่ะชาวอ้อขันร้อนน่าจะโอ๊ยจนนี่มองบ้านอ่ะโอ้ยเนี่ยปุ่นเนี่ย